masih merupakan salah satu masalah kesehatan di dunia, termasuk di negara berkembang seperti Indonesia. Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari, refleks batuk dan bersin sering terjadi. Hal ini sangatlah normal, tetapi efeknya menjadi tidak normal apabila tidak menyadari atau mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk serta bersin tersebut. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Tutupi mulut dan hidung menggunakan lengan baju. Atau menggunakan tisu ketika batuk dan bersin. Buanglah tisu ke tempat sampah. Gunakan masker penutup mulut dan hidung ketika Anda sedang batuk atau flu berat. Segera ganti masker bila kotor ataupun basah. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Atau gunakan hand sanitizer. Etiket batuk dan bersin ini memiliki satu tujuan, yaitu untuk mengendalikan penyebaran infeksi yang terjadi saat batuk dan bersin. Jadi, patuhilah etika batuk dan bersin ini untuk mencegah penularan kuman yang dapat memicu penyakit infeksi bagi Anda dan orang di sekitar Anda.